nasingpet apagayam adu apan nubok tinak pinaybayan adu abanag intan nagkadwaan best friend forever daytat kayarigan ideal daw saan na mapuputan imasidekat abay kunga at may maysa balik ka apan nagpakada mapan ka sa baliadagan siya sinupay kita di kamanga siya sinupay kita di bagaan iti naruay adu a problema awan kabadang ko itirikan rigat siya sinupay kita di kamanga siya sinupay kita di pangibagaan iti naruay adu a problema awan kabadang ko itirikan rigat naanos nasingpet apagayam adu apan nubok tinak pinaybayan adu abanag intan nagkadwaan best friend forever daytat kayarigan ideal daw saan na mapuputan masidekat abay kunga at may maysa balik ka apa nagpagkada mapan ka sa baliadagan siya sinupay kita di kamanga siya sinupay kita di pangibagaan iti naruay adu a problema awan kabadang ko itirikan rigat best friend forever ano ka amakita mamiskun adu agad katawa